Merhabalar. Çocuğun neden öksürüyor? Sorduğunuz en sık sorulardan bir tanesi. Bunun cevabını vermeye çalışacağım bugün sizlere. Çocuklarda öksürüğün belli başlı iki ana sebebi vardır. Birincisi üst solunum yolu enfeksiyonları, ikincisi de alt solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Üst solunum yolu enfeksiyonları dediğimiz olay hepimizin bildiği nezle, grip, soğuk algınlığı durumları, burun akıntısı, bu burun akıntısının geniz kısmına akmasıyla kaynaklı öksürüklerdir. Özellikle geceleri artan öksürük şikayetinin sebebi üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Tedavisinde de en sık yapacağımız, en önemli yapacağımız şey burnunun genzinin güzelce temizlenmesi olacaktır. Bir önceki paylaştığım videoda burun temizlemesinin nasıl yapılacağına dair ipuçlarını görebilirsiniz. Üst solunum yolu enfeksiyonları dışında kalan sebepler de alt solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Yani bildiğimiz tabirleriyle bronşit, bronşiolit veya zatüre dediğimiz akciğerin enfeksiyöz durumlarıdır. Onun ayrımını nasıl yapabiliriz? Alt solunum yolları enfeksiyonlarına bağlı öksürükler özellikle gündüz eforla artan, çocuğumuzun hareketiyle, hoplamasıyla, zıplamasıyla, belki kahkahasıyla artan öksürüklerdir. Bunların tedavisini maalesef doktorumuz görmeden, planlamadan yapılması mümkün değildir. Ezbere herhangi bir tedavi söylemek mümkün değildir bunlar için. Tabii bunlar belli başlı sebepler ama bunların dışında pek çok neden öksürüğe sebep olabilir. Kulağımızdaki kulak kirinden, burun içerisindeki alerjik durumlara, boğazımızdaki veya soluk borumuzdaki yabancı cisimden, boynumuzdaki lenf nodlarına, tiroid bezimizdeki iltihaplanmadan, tiroiditten, guatırdan, akciğerlerde veya karın içerisindeki hematolojik, maalesef onkolojik nedenlere, hatta nörolojik sebeplere, mide reflüsüne kadar pek çok sebep sayabiliriz. Basit bir öksürükle bile başvurduğumuzda çocuğunuzun saçından tırnağına kadar ayrıntılı muayenesini yapmamızın sebebi bunların ayırıcı tanısını yapabilmemiz amaçlıdır. Mesajlarda sorduğumuz çocuğum öksürüyor ne ilaç kullanabilirim sorusunu bu ayrıntılı muayeneyi yapmadan, sizden gelecek ayrıntılı anamnezi almadan doğru cevap verebilmemiz, yeterli cevap verebilmemiz mümkün olmayacaktır. Bunun dışında eczanelerden aldığımız öksürük şurupları, ezbere aldığımız veya gidip de herhangi bir eczacımızın tavsiye ettiği öksürük şurubunu kullanmamız bazen maalesef doğru tanının gecikmesine, hastalığın ilerlemesine de sebep olabilmektedir. Bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde sizi ve çocuğunuzu rahatsız edecek öksürük durumunda mutlaka hekiminize başvurup çocuğunuzun muayenesinin ve tedavisinin düzenlenmesini sağlamanız en doğru adım olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.